Hello family members, aji bi ahishe apni khan sob ke ami bishi khushi janai di ase. Apni khan bishi ami ke comments te ki ki hoile bi bishi ami ke support kuri ase, ami bishi khushi pai. Ami dukan te chor kura toh ami khan manu khan toh dhoribole parishe. Hoile bi ekjon dhorishe, ekjon toh dhoribole para nai. Etia tak bisari ase, etu karne ami screen te tai la face lagai di ase. Yate ami kobole mon jai toh ami bhai kokai sathi khan aro tai la khandan bosti khan etu chokra para chor kuri kena alak manu ke bikabole di thaka ami khan dhoribole parishe. Etu kunba chor kurishe tai la face toh ami etu screen te etu lagai di ase. Etu para morom para apni khan bia napai dibi. Kile mane eneka hi thakishe koile ami khan next te ami khan bhai bacha khan aro apni bacha khan ami khan sob la bacha khan future bia hobole bishi chance ase etia toh. Etu karne chor kurishe koina eneka hi chari kena thakishe koile toh ami khan sob bia hoa karne ami etu video banai ase. Tai la screen toh ami video toh ami screen te lagai ase. Etu para bosti khan manu khan aro tai la khandan bhai kokai ama baba khan hoile bi bia napai dibi. Etu karne bosti la naam bi nakobo, tai la naam bi nakobo, ama baba la naam bi nakobo. Etu para apni khan ke etu janai di ase de. Aro tai para chor kurishe aro bika manu toh alak manu ase. Etu para etu bika manu ke ake dhurishe aro tai ke dhuribole ami khan bishi kosis kurishe hoile bi tai ke pa nai. Etu karne yate ami la family members khan aro ami khan Kiphire te thaka khan etu chokra toh kun la ghor te ahi kena bohibole diye aro kun la ghor te ahi kena humai khai thake aro kun la ghor te ahi kena bohi thake. Etu para morom para apni khan bi paishe koile ami contact number di ase. Etu para yate phone kuribi aro tai ke dhori kena ami khan ke report dibi de koina etu apni khan ke etu janai di ase. Kile mane ami eni charibole bi kile koile charishe koile toh next ami khan la age te koa nishina bacha khan aro ami khan la bhai khan etia toh chokra khan situation toh bishi alak alak bia bia chor la case bishi hoi ja thaka karne etu ami khan eni toh chor khan toh eni toh nacharibo. Kile mane ami khan bacha khan aro ami khan la bacha bacha khan karne bishi bia hoi jabo. Etu karne ami khan sob manu mili kena ami khan sob manu ekjon para ekjon support para bachi kuri kena etu chor khan ke toh dhurishe koile toh bishi bhal hobo. Aro yate ami ekta kobole mon ja toh kun kun hoile bi etu bia napai dibi. Kun la ghor te ahi kena bohi kena, kun la ghor te ahi kena humai kena, kun la ghor te ahi kena khai thaki kena ami khan ke khobor dia na koile toh etu toh bia napabi, apni khan bi etu milai kena chor kuri thaka hobo. Etu para ami khan sob manu bacha khan karne future bhal kuribole dibole mon thakishe koile morom para ami khan ekjon para ekjon support kuri dia bacha kuri de koina etu bi apni khan sob ke koi di ase. Ami para bi bhal bhal bhabna toh apni khan ase hoile bi ami apni khan ke etu ekjon para ekjon modot bachi kuribi de koina etu apni khan ke koi di ase. Aro ami kiman jon para chor kuri kena berai, kiman jon para eneka bia kam kuri kena berai, manu dukh time te aro dukh kura toh ekdam bia ase. Etu karne apni khan chor kuri berabole bodli toh etia toh hajira bi manu ghor ki ki ene kam kura time te jai na etu khan te bi kotha kuri na hajira kuri na apni khan ki khabole mon ase eneka kuri berabo lage. Nohoile manu la saman chor kuri berabo, manu la ki ki dukan khan khuli berabo, manu la murgi kauri khan dhori berabo, chor kuri berabo na, etu toh ekdam bia ase. Etu karne morom para apni khan eneka chor kuribole bodli toh kunuba mistri jani manu thakibo, kunuba etu khan bana manu, kunuba mura banabole jana manu, eneka bi thakibo. Hikabi, hikai na etu para apni khan ki khabole mon jai, etu apni khan khaishe koile bishi bhal hobo. Aro apni khan eneka jawan hi thakibole nohoi, ami khan sob shadi kuribole ase. Apni khan bi shadi kuribole ase. Etu time te apni la bacha, apni la bhai khan ke apni ki kobo? Apni ki koi kena tai khan ke samjhabo? Etu karne, etu khan sob ami khan nijor para change kuri kena, nijor para bhabna kuri kena kam kurise koile bishi bhal ase. Aro ami etu ami dukan te chor kura chokra ke kobole mon ja toh, apni kot kot te bohi na, kot kot te berai na, ami la video sai thakise koile, mura mura apni tu biya nohoi, hoile bi bisari kena ahibi. Mura mura ama baba aro bosti khan ke badnam kuribole nadi kena, bisari kena ahibi. Ami khan bi para tak apni ke bisari ase. Hoile bi apni kot te lukai kena bohi ase, bisari kena ahibi. Aro kun kun ghor te bohi ase, aro apni khan bi mura mura video sai thakise koile, ami khan kun kun ward te thakise koile bi, ekjon para ekjon support kuri kena, etu chor khan toh dhoribole koshish kuribi de koi kena, apni khan sob ke koi di ase de, aro next te hi ami khan log pai kuribo de.